Alors bonjour les amis, c'est Crowder. Aujourd'hui double récompense. Pistard ange, pistard démoniaque, plus Mechabox. Je sais pas si vous avez vu mon dernier short, mais j'espère que je vais avoir la même chance. Mon skin Mecha. Ok, c'est un peu de la merde. Ouais. Ils sont tous forts. Non. La Mechabox, let's go. Et 9 objets, non j'ai rien. Même pas un coup. Si vous avez pas vu ma vidéo avant, c'est Moustafi. Bon, sur ce, avec ce paquet planning qui était vraiment, j'ai pas tant aimé. C'était votre order. Ciao.